Hvad der kræves for at dyrke elitesport, det er, at det er noget, man har lyst til at lave, at man kan lide at dyrke det. Man må tage nogle hårde valg, og man er nødt til at gå all in for det. Det er enten elitesport, eller så er det ikke elitesport. I hvert fald for mig, så er det det værd i sidste ende, fordi det er det her, jeg elsker at lave. Aanalu Erik Hoffmeier, Tysklandiminngaanneersoq. Aappassaa seqqoqattaassalluni piareersartoq. Siulleqqoriaramiuk. Aamma tullia. Pingajuat. Sisamaat. Tamakkerlugit siullermeerluni seqqornermini Erik Hoffmeier, Tysklandiminngaanneersoq, aallartilluarpoq. Tassa aallarnermi normu 9 uterfigilaassagutsigit Sondre Slettemark normu 30-mik kiateqarpoq. Inuk Slettemark aallartinneqarnermini normu 57-imik kiateqarluni. Ullumikkut unammiffiat ullormut siuliani sanilliullugu atugarissaarnarnipilorujussuuvoq. Aanalu Likovic Kroatiaminngaanneersoq aamma ullumi siullermi anusarissaartoq. Qummukaassakkooriarluni seqqortarfiullunilu apuuttarfiusup nalaa ornittussanngorpaa. Aajuku tassa apuussartut taavalu aana Xavier Gilbert, Canadaminngaanneersoq, aallartinneqarpoq. Robert Matusik, Poleniminngaanneersoq, aappassaa maannakkut seqqortussanngorpoq. Siulliit marluk eqqorlugit, pingajuat, sisamaat tallimaallu. Tassa aniunngivilluni Robert Matusik maannakkut marloriarluni seqqorpoq. Taamaasillunilu anusarissaarsinnaanissaminnut inissisimalluartorujussuanngorluni apeqqutaaginnalerpoq illinertigut ingerlaarnermini qanoq ingerlalluartigiumaarnersoq. Likovic Kroatiaminngaanneersoq tamaanga killinnermi siuartuugallarpoq. Aanalu Davide Compagnoni Italiaminngaanneersoq siullermeerluni seqqortussanngorpoq. Inuk Slettemark aamma anguniarannguaq siullermeerluni pallungalluni seqqortussaavoq. Compagnoni pingasut sisamat siulliit tamaasa eqqorlugit. Aamma tallimaat eqqorlugu taamaasillunilu aamma anusarissaarnissaminut inissisimalluartorujussuanngorpoq. Inuk Slettemark nummer 57-imik normoqarluni aallarnikuuvoq. Seqqortussani tassa tullinnguutiliivippoq. Angajua Sondre Slettemark apuuttarfiup tungaanut ingerlaarpoq, aammalu aamma Jakob Pokula aamma ulluni siuliini anusarissaartoq, taamatuttaarlu aamma siorna USA-mi inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunneranni aamma anusarissaartuusoq. Matija Likovic apuuttarfiup tungaanut maannakkut ingerlaarpoq. Osten qaangersinnaassagunarpaa taamatut ingerlalluaannarsinnaaguni. Norgeminngaanneersoq Osten. Sekundit arlaqanngitsunnguit piffissarivai qaangeriarnissaanut. Aarimmi sekundinik tallimanik sukkanerulaarluni Likovic Kroatiaminngaanneersoq apuuppoq. Inuk Slettemark siullermeerluni seqqornissamut qanilliartorpoq, aamma erniinnannguaq Sondre Slettemark apuuttussaassaaq. Taava tassani takujumaarparput qanoq inissilluartigiumaarnersoq. Matej Cervenka USA-minngaanneersoq aamma siullermeerluni seqqorpoq. Arlalaarluni uniorpoq. Kasper Kaltenberg, Norgeminngaanneersoq. Katillugit maanna pingasoriarluni uniorluni 2,5 kilometeri ingerlaffigisussanngorpaa. Inuk Slettemark tassa erniinnannguaq seqqortussaassaaq. Aamma Sondre Aputsiaq Slettemarkip apuunnissaa kisimi utaqqisaaginnaleqqavoq. Inuk Slettemark maannakkut seqqoqattaarpoq uuma assi pisiginerata nalaani. Seqqoqattaarluni aallartilivippoq. Siulleq uniorlugu. Tullia eqqorpaa. Pingajuat aamma eqqorlugu. Sisamaat uniorlugu. Tallimallu eqqorlugu taamaasilluni marloriarluni unioreerluni. Inuk Slettemark maannakkut 2,5 kilometerimut kaajallaakkiartortussanngorpoq. Aajuna nikuippoq. Inuk Slettemark. Jakob Burkula maannamut marloriarluni uniorpoq. Ulluni siuliini arusarissaaraluarluni. Taava tassa Sondre Slettemarkip apuunnissaanut sivisuinnaarpasippoq. Sondre Slettemark nummer 30-mik nummeqarluni. Apuunnikuuvoq. Erinarserianngitsoq tassa sukkanerit qulit 20 siulliit allattorsimaffiat takutinneqassagunarsivoq, tassani takujumaarparput. Maannamut apuussortut tamaat killinneranni Sondre Aputsiaq Slettemark qanoq inissisimajumaarnersoq, kisianni tassa takusinnaasarput malillugu qulingiluaattut Sondre Aputsiaq Slettemark inissisimavoq. Taamaasilluni tassa malersuinnarmut sapaatiuppat pisussamut anngunnissaminut periarfissagissaarluni. Uniornerit taakku marluk uggornarput, kisianni tassa taanna aajuna Sondre Slettemark tununngasoq takutsiarparput. Maanna qulingittut inissisimagallarpoq. Xavier Gilbert, Canadaminngaanneersoq. Siullermeerluni seqqornermini siulleq uniorpaa. Aamma tullia. Pingajuat eqqorlugu. Sisamaat. Tallimaallu eqqorlugu. Uniornerit marluk. Taamaasilluni aamma minutsitigut annaasaqaatigisussaassallugit. Henning Lindenberg. Aana maannamut suli uniunngissinnarluni siullermeerluni uniorpoq. Uniorneqataasoq tassalu 2,5 kilometer ingerlaffigisinnarlugu. apuuffissap tungaanut ingerlasinnaalluni maannamut Sondre Slettemark aqqarnattut inissisimagallarpoq. Compagnoni Italiaminngaanneersoq siullermeerluni seqqorami uniunngivereerluni. Seqqornerat aappaanni maannakkut piareerpoq. Siulleq aamma eqqorpaa. Tullia uniorlugu. Alligalu eqqorpaa. Sisamaat tallimaallu. Taamaasilluni aamma soorluuna malersuinermut angussinnaalluartoq Compagnoni Italiaminngaanneersoq. Inuk Slettemark aappassaa seqqornissaminut maanna qanilliartorpoq. Sondre Slettemark maannamut apuussartut najoqqutaralugit aqqarnartut inissisimagallarpoq. Naumanen Finlandiminngaanneersoq siullermeerluni unioqqammerpoq. Aappassaa aamma uniorpoq. Uniornerit marluk tassa aqqusaarlugit 2,5 kilometerimut ingerlaqqittussaapput. Thomas Marshall Østrigiminngaanneersoq siullermeerluni uniorpoq. Alligalu eqqorpaa. Sisamaat tallimaallu. Inuk Slettemark aappassaa seqqornissaminut maannakkut qanilliartorpoq. Cesare Lozza Italiaminngaanneersoq siullermeerluni seqqortussanngorpoq. Siulleq uniorlugu. Apuussartunut allanut aamma saatikkallarpaat Kasper Kaltenberg. Maannamut Norgeminngaanneersoq siullertut inissikkallarpoq. Lekovic siulersortaagaluartoq sekundinik arfinilinnik qaangerlugu. Inuk Slettemark aappassaa seqqornissaminut erinarserianngitsoq piareertussaavoq, aajukualu tassa arfineq-pingasut siulliit Kasper Kaltenberg Norgeminngaanneersoq siuartuuvoq, Matija Lekovic tullersortaalluni Sivert Rosten pingajuattut. Tassa Norgemiut sisoraaserluni oqattaasartarnermi aammalumi qilaniunnermi angusarissaartuartartut ullumikkut aamma soorlu uku angusarissaarniartut angutit inuusuttut unammineranni. Kasper Kaltenberg maannamut siuartuulluni. Inuk Slettemark erinarserianngitsoq nikorfalluni seqqortussaassaaq. Aanu Eliasson USA-minngaanneersoq marloriarluni uniorpoq siullermeerluni seqqornermini. Katillugit pingasoriarluni uniorluni. Lindenberg. Ujaminnak akornanniissinnaajunnaarpasippoq Sverigeminngaanneersoq aammalu Aana Gerhardsen Norgeminngaanneersoq. Kusel Simic Sloveniaminngaanneersoq ujaminnattut akornanniissinnaajunnaarpoq. Inuk Slettemark tassa maannakkut Aappassaa seqqornissaminut piareertoq nalunaarutigineqarpoq. Allungalluni marloriarluni uniornikuuvoq. Maannakkut nikorfalluni siulleq eqqorpaa, tullia aamma eqqorlugu. Pingajuat aamma eqqorpaa, sisamaat tallimaallu uniorlugit tassalu katillugit sisamariarluni unioreerluni. Inuk Slettemark aajuna ingerlaqqittoq nummer 57 takutsiarparput. Tassa unammisartutut misilittagartusiartornermigut aamma qularnanngilaq Inuk Slettemark ungasarisakkamigut qaffakkiartorumaarpoq. Sondre Slettemark maanna 14-itut inissisimagallarpoq. Ajunalu Inuk Slettemark ingerlaateqqaariarluni. 2,5 kilometerimut ingerlaqqissalluni. Illinertigoortoq. Nummer 57-imi nummerit takutsiarparput. Anu Lindenberg. Sverigeminngaanneersoq aamma taanna ujaminnattut karnanniissinnaajunnaarpoq. Not a good competition today for Jakob Korvula. He's fourth after shooting one. Lindenberg arfineq aappaattut inissippoq. Taamaasilluni aamma Sondre Slettemark inissinnermik ataatsimik aappallaqqippoq nummer 15-itut inissikkallarluni. Aamma Sivert Gerhardsen Norgeminngaanneersoq. Siullermeerluni Sivert Gerhardsen seqqortussanngorpoq anersaartorlualaariarluni. Anersaartornini aappallatseriarlugu siulleq eqqorlugu tullia uniorpaa. Pingajuat eqqorlugu. Sisamaat. Aamma tallimaat. Maannamut uniorneqataasoq. Anu David Compagnoni apuuteqqammisoq. Arfernattut inissilluni. Suli Norgeminngaanneersoq Kalkenberg siuartuugallarpoq. Mark Markus Keva Islandiminngaanneersoq. Siullermeerluni seqqussalluni piareerpoq. Siulleq eqqorlugu. Aamma tulleq. Pingajuallu. Sisamaat. Uniunngivilluni. Siullermeerluni seqqoreerluni 2,5 kilometeri ingerlaffigeqqissallugu maannakkut piareerpoq. Still in this. Keep fighting for it. Come on. Albert Ingemann seqqornissaminut maannakkut piareersarpoq, Tysklandiminngaanneersoq. Apuussortut najoqqutaraluit Sondre Aputsiaq Slettemark maanna nummer 18-iusutut inissikkallarpoq. Kisianni taamaattoq suli malersuinnermut anngunnissaminut periarfissaqarluarluni. Lotsa katillugit ataasiaannarluni unioreerluni. Maannakkut ingerlaaqqilerpoq. Tassa ullumikkut unamminermi peqataasut tamarmiullutik aallartinneqareerput. Aana Inuk Slettemark saneqquttoq apuuttarfimmut qanilliartornissaminut. Ajoqqaq ingerlaffigitsiaraa takutsiarparput aatsaaginnaq. Ferdinand Jensen Tjekkiuminngaanneersoq. Katillugit maannamut sisamariarluni uniorluni 2,5 kilometeri ingerlaffigissallugu maannakkut aallarpoq. Aana Sloveniaminngaanneersoq Aljaž Omejec siullermeerluni seqqussalluni piareertoq. Siulliup uniorlugu. Tullia eqqoriaramiuk. Pingajuat. Sisamaat. Tallimaallu. Taannalu Daniel Malusic, Tjekkiuminngaanneersoq. Apuukkiartortoq. Taanna aamma ujaminnattut akornanniissinnaajunnaarpoq. Peqqutaavorli Sondre Slettemarkimut sanilliulluni qanorpiaq inissisimalerumaarnersoq. Sondre maannakkut nummer 19-iugallarpoq. Tadej Ribnik, Sloveniaminngaanneersoq, pallungalluni uniunngivereerluni. Maanna nikorfalluni siullermeerluni uniorpoq. Aappaat eqqorlugu pingajuat tulleriiaatipallattorujussuuai, sisamaat uniorlugu taamaasilluni uniornerit marluk eqqusaareerlugit ingerlaqqittussanngorluni 2,5 kilometeri ingerlaffigeriarlugu apuuttarfimmut ingerlassalluni. Boris Danis, Australiaminngaanneersoq, aappassaa seqqortussanngorpoq. Ataasiarluni uniornikuuvoq. Aapperpaa uniornini. Sisamaat eqqorlugu. Tallimaallu. Pusnes, Norgeminngaanneersoq, seqqorattaarnermini aallartilluartorujussuuvoq. Norskit ullumikkut assut ulluissaarput. Ulloq unammiffiusoq siulleq angutini inuusuttuni aamma nummer 2-utitaqarput 10,5 kilometerimut. Aajuna Sivert Gerhardsen. Maannamut ataasiarluni unioreerluni. Aappassaa seqqornissaminut piareerpoq. Siulleq eqqorlugu. Tullia. Pingajuat. Sisamaat uniorlugu. Uniornerit katillugit marluk eqqusareerlugit Sivert Gerhardsen. 2,5 kilometer ingerlaffigereerluni puukkiartussaaq. Aanalu Grigor Skalita, Poleniminngaanneersoq, siullermeerluni seqqortussanngortoq. Tamaat killinnermini unammisunut allanut sanilliulluni illinertigut ingerlaarluataarsimasorujussuuvoq. Apeqqutaavorli seqqornermini piffissaq qanoq annertutigisoq atussaneraa siulleq uniorlugu. Aamma aappaat aallartilluarpallaanngilaq. Siulliit pingasut tamaasa uniorlugit. Sisamaat eqqorpaa. Tallimaallu. Taamaasilluni aallartilluarpallaanngilaq. Tim Nechwatal Tysklandiminngaanneersoq siullermeerluni uniorpoq, maani siullermeerluni seqqornermini. Aappassaa aamma uniorluni. Tallimaallu eqqorlugu. Sondre Slettemark maannakkut nummer 20-tut inissisimagallarpoq. Apuussartut maannamut naammassereersut najoqqutaralugit. Inuk Slettemark aamma apuutereerpoq maanna nummer 47-ugallarluni. Taamaalillunilu malersuinnermut anguteriarsinnaanissaq inummut ajornakusoorpasippoq, aammami suli ukioqqortunngilaq. Una nunarsuarmi pissartanngorniuttuni unammeqataangaarnini misilittakkatigut katersiffigereeruniuk suli ukiut tulliuttut inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniuttarneranni peqataasarsinnaavoq. Aanalu Dragos Papiro Rumæniaminngaanneersoq siullermeerluni seqqornissaminut piareertoq. Tassa ullumikkut aallartinneqartut kingullersaat siulleq eqqorlugu. Pingajuat, aappaat, pingajuat aamma eqqorlugu. Sisamaat uniorlugu. Tallimaallu eqqorlugu. Antoine Magis. Belgiaminngaanneersoq. Aamma malersuinnermut anguteriarnissaminut periarfissaqarpallaarunanngilaq, unali ullumikkut aamma angusarissaaqataasinnaavoq. Sivert Gerhardsen. Katillugit marloriarluni unioreerluni maannakkut illinertigut ingerlaarpoq. Tassa ugguuna qummukajaakkoreeruni manumajaaginnakkut aqqutaata sinnera ingerlaffigisinnaallugu. Aana sungiusaasuisa oqaluuppaa qanorpiaq inissisimaneranit. Eva ataasiarluni seqqottaarnermi uniunngivereerluni. Maani killinnermini piffissaq tungaanut ajoqutaralugu tallimaattut inissikkallarpoq. Aanalu Rosnes Norgeminngaanneersoq aamma taanna angusarissaarsinnaalluarpoq. Likovic maannamut siuartuuvoq. Rosnes. Seqqornissaminut maannakkut piareeriartorpoq. Tassa maanna puussertut najoqqutaralugit Sondre Slettemark nummer 22-tut inissikkallarpoq. Uniornerit marluinnaagaluartut tassa taakkua inuusuttut unammineranni naligiittoqaqimmat. Tassa taamatut uniornerit marluinnaagaluartut inissinnernik amerlangaatsiartunik annaasaqaataasinnaasarput siullertut inissitilertut eqqarsaatigalugit. Tassa unammisut ilaat. Aatsaat aappassaa seqqornissaminnut ingerlaarput. Kingulliit tassa siullermeerlutik seqqoreerlutik. Inuk Slettemark maannakkut nummer 56-itut inissisimagallarpoq. Taamalu malersuinnermut angunniarnera soorlu ajornarluinnalersoq siulliit 60-it akornanniittariaqarami. Angajua Sondre Slettemark maannakkut nummer 24-tut inissisimagallarpoq. Assitaata Kazakhstaniminngaanniit, Shushenskiminngaanniit apuunnissaa, apuuteqqinnissaa maani sulissutigineqarpoq. Aajuna tassa kingullermeerluni seqqoqattaarpoq. Anastasiadis, Grækenlandiminngaanneersoq. Katillugit sisamariarluni unioreerluni maannakkut ingerlaqqittussanngorpoq. Mathias Martin, Tjekkiaminngaanneersoq. Siulliit akornanniissinnaajunnaarpoq, Kalkenberg Norgeminngaanneersoq pingasoriarluni unioraluarluni. Illinertigut ingerlalluataarsimaqigami maannamut tassa suli siuttutut inissisimavoq. Могут рассчитывать на серьёзные передвижения, перемещения по местам именно в гонке преследования. В воскресенье. Tullersortimininngaanniit sekundit arfinillit sukkanerulluni. Aajuna Nechvatal. Tysklandiminngaanneersoq katillugit sisamariarluni uniortoq. Tassa nunat sisorarnermik aallussilluartut unammiartortitsigaangamik taamatut ikiuuttoqaaluttarput ingerlaarfimmi inissisimaffinni assigiinngitsuni. Nalunaaruteqarsinnaasut arlaliusarlutik. Nunarput sinnerlugu unammiartortut qatanngutigiit Slettemarkikkut. Taakku marluinnarnik ikiorteqarlutik maanna angalapput. Ataatartik anaanartillu. Øystein Slettemark aamma Uiloq Slettemark. Tassa taakku kisiisa ikiortigivaat. Nunat allat pujassaasartut, tagiartuisartut aammalu ingerlaarfimmi killiffimmik nalunaaruteqartartut allallu ikiortigalugit inuppaaluullutik angalasarput. Taamaattorli nunatsinneersut una tamalaat unammineranni peqataasarnermini maannamut ilisarisagaat sisoraasarluni oqattaasarnermi ajunngitsorujussuupput. Maannakkut Sondre Slettemark nummer 27-tut inissisimagallarpoq. Taamaasilluni tassa ilimanarluarluni sapaatiuppat malersuinnermi unammeqataajumaartoq. Sapaatiuppat malersuinneq nunatta nalunaaqutaa malillugu ullaassaannaq pisussaavoq. Taamaattumik ullaap tungaa aatsaat aallakaatinneqarumaarpoq, taamatuttaarluarnata inuusuttut angajulliit malersuinnerat. Tassunga Ukalaq Slettemark anngunnissaanut ilimanarluarmat tamanna piviusunngussappat aamma taanna malersuinneq aallakaatikkumaarparput, taava aqagu ullaakkut nalunaaqutaq qulingiluanut aamma isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq arnat inuusuttut angajulliit 7,5 kilometerimut unamminerat, tassani Ukalaq Slettemark unammeqataasussaalluni. Men problemet, han har ikke løst helt ennå på det skytebanen, altså. Kalkenberg, Norgeminngaanneersoq, tassa maannamut siuartuuvoq. Ukua apuussortut nakkutigerusaarpaat, tassami tamarmik apuutsinnagit. Nunarsuarmi pissartanngornini Kalkenbergip suli qulakkeernaviannginnamiuk. Taipeiminngaanneersoq Lee. Aamma seqqoqattaarnermini ingerlalluarpallaarsimanngilaq, katillugit qulingiluariarluni uniorluni. Seqqornerit qulit, iluanni uniornerit qulingiluat. Anton Ritkin, Kasakhstaniminngaanneersoq, maannakkut apuukkiartorpoq. Taanna aamma siulliit akornanniissinnaajunnaarpoq. Karl Kindberg sanilliullugu minutsit tallimat sinnerlugit kigaannerussalluni. Ritkin Kasakhstaniminngaanneersoq katillugit arfinileriarluni uniorsimavoq. Aamma Sundre Slettemarkiminngaanniit appasinnerusumut inissittussaassalluni nummer 78-itut inissippoq. Aamma 88-itut inissippoq Boulder, Australiaminngaanneersoq. Inuk Slettemark maannakkut nummer 68-itut inissisimagallarpoq. Maannalu apuussortut najoqqutaralugit Sondre Slettemark nummer 28-tut inissisimagallarluni. Marloriaannarluni unioraluarluni taamaattoq illinertigut ingerlaarnera aamma tassani apeqqutaaqataasimassaaq. Tassami maannamut siuartuusoq Karl Kindberg pingasoriarluni uniorpoq. Taamaattorli illinertigut ingerlaarluarsimariarami. Tassa maannamut siullertut inissisimagallarluni. Norskit ullumikkut nuannaarutissaqarluarpasipput aasiit. Inersimasuni unammisartunngoriartortut inuusuttut tulliuttut. Aamma angusarisakkamikku tassa inissisimalluartorujussuanngoreerput. Tassa tamarmik marloriarlutik seqqoreerput, apuuttussat kingulliit kisimik amigaataaginnalerput. Kisianni qularnanngilaq Sondre Aputsiaq Slettemark sapaatiuppat malersuinnermut peqataassaaq. Taanna nunatta nalunaaqutaa malillugu ullaassakkut pisussaavoq. Taamaattumillu sapaammi ullaap tungaa qulingiluaninngaanniit taanna malinnaaffigineqarsinnaajumaarpoq. Aajuna Taipeiminngaanneersoq Lee apuukkiartorpoq. Seqqornerit qulit ataasiinnaq eqqorlugu. Oh, it's to celebrate. I come to drink a beer with the friends from Australia. Anastasiadis close, is behind the wall. Apuuttussaq ataaseq. Anastasiadis sisamariarluni unioreersoq kisimi utaqqisaavoq. Taanna apuutereerpat tassa ullumikkut aallakaatitsinerput naammassissavarput. Aamma ajuusaarutigaarput aallakaatitsinerup aallartinnerani ingerlaneranilu assitaata Kazakhstaniminngaanniit apuunniarnera ajornakusuullattaammat ulluni siuliini ajunngivissumik assitaa aammalu ersarilluarluni apuuttareersoq. Ullumikkut uggornarpoq tamatuma kapisaqattaartumik pinera. Tamanna soorunami ajuusaarutigaarput assut. Anastasiadis apuutereerpat ullumikkut angutip inuusuttut 7,5 kilometerimut unamminerat naammassissaaq. Sisamariarluni uniorpoq. Aammalu maannamut siulliusuminngaanniit minutsit 11 sinnerlugit kigaannerussalluni. Kalkenberg Norgeminngaanneersoq nunarsuarmi pissartanngorpoq, taavalu Matija Likovic Kroatiaminngaanneersoq sølvinnalluni taavalu Siva Gerhardsen bronzinnalluni. Rusten Norgeminngaanneersoq nummer 4-nngortoq norskit ullumikkut tassa angusarissaartupilorujussuupput. Taavalu Sondre Slettemark nummer 28-nngorpoq. Taavalu aamma Inuk Slettemark ullumikkut nummer 68-itut inissilluni. Aajuku tassa siulliit inissittut unammisut tamarmik naammassereerneranni. Taamaasillugu tassa ullumikkut toqqaannartumik sisoraaserluni oqattaasarnermi inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunneranninngaanniit aallakaatitsinerput naammassinialissavarput. Ukaleq Slettemarkip 7,5 kilometerimut unammeqataanissaa ullaassaannaq pisussaammat aqagu ullaap tungaa nalunaaqutaq qulingiluaninngaanniit. Piumaarpoq. Erniinnannguaq ilaasortat tulliuttoq takulaanngualaariarlugu taamaasillugu ullumikkut aallakaatitsinerput naammassisinnaanngussavarput. Taanna takkutinngeriarmat taava tassa aajuku tulliuttut tassa nummer 28 Sondre Slettemark nunatsinninngaanneersoq juniornerat marluk illinertigulli ingerlaarneq aamma ilanngukkaanni ajugaasuusoq pingasoriarluni unioraluartoq taamatut inissinnarmat aamma illinertigut ingerlaarneq apeqqutaaqataangaatsiarpoq. Ullumikkut taamaasilluta aallakaatitsinerput naammassivarput aqagu KNR2-mi aamma tassa ullaap tungaa qulingiluaninngaanniit 7,5 kilometerimut arnat inuusuttut angajulliit unamminerat isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Hvad der kræves for at dyrke elitesport, det er, at det er noget, man har lyst til at lave, at man kan lide at dyrke det. Man må tage nogle hårde valg, og man er nødt til at gå all in for det. Det er enten elitesport, eller så er det ikke elitesport. I hvert fald for mig, så er det det værd i sidste ende, fordi det er det her, jeg elsker at lave.